Èní ni ọjọ́ kìíní nínú ìpele kìíní nínú ààwẹ̀ aláàdọ́rin ọjọ́ wa. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Mo gbà padà ògo mi tí ìbẹ̀rù òru ti jí kó lọ ní orúkọ Jésù. Mo gbà padà gbogbo ògo mi tí ìbẹ̀rù òru tó ti jí kó lọ ní orúkọ Jésù. Mo gbà padà ògo mi tí ìbẹ̀rù òru ti jí kó lọ ní orúkọ Jésù. Máa jẹ́ mú àwọn aláṣẹ òru tí wọ́n gbin májèlé ibi sínú àgọ́ ara mi. Iná Ọlọ́run alààyè ó yá fọ́ wọn jáde, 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 fọ́ wọn jáde lórúkọ Jésù. Gbogbo májèlé ibi nínú àgọ́ ara mi ó yá gbiná sọ̀rọ̀, ó yá gbiná jànù, ó yá gbiná sọ̀rọ̀, ó yá gbiná kó jáde, jáde, jáde ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù ni a gbàdúrà. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Gbogbo ẹ̀mí ìtẹ̀síwájú tó ń lọ́ra, gbogbo ẹ̀mí ìpadà sẹ́yìn nínú ayé mi ó yá jáde nípa iná, jáde nípa iná, jáde nípa iná ní orúkọ Jésù, jáde nípa iná ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Gbogbo apín ìtìjú kiri, gbogbo ogun tó ń pín ìtìjú kiri, tó ń gbógun lòdì sí ayé mi, ó yá mo gbé ọ sin báyìí ní orúkọ Jésù. Ó yá mo gbé ọ sin. Ìwọ tó pín ìtìjú ní ìran mi, ní ìdílé bàbá, ní ìdílé ìyá, ní àdúgbò, ó yá gbiná. Ó yá mo gbé ọ sin báyìí. Mo gbé ọ sin lọ́wọ́lọ́wọ́. Mo gbé ọ sin ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ọlá ń rẹ̀yìn nínú ayé mi, ó yá gbiná jó di eérú ní orúkọ Jésù. Gbogbo ogun ọlá ń rẹ̀yìn nínú ayé mi, ó yá gbiná sọ̀rọ̀, jó di eérú, gbiná sọ̀rọ̀, jó di eérú, gbiná sọ̀rọ̀, jó di eérú ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ipò tí kò ṣeé lù bolẹ̀, tó ń jẹ́ kí n dàbí ẹni tí kò ní Ọlọ́run, jórun nípa iná, nípa ìbínú Ọlọ́run alààyè ní orúkọ Jésù. Ó yá jórun nípa iná ìbínú Ọlọ́run alààyè. Jórun, jórun, ó yá gbiná, gbiná, gbiná ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Agbára tó bẹ nínú ẹ̀jẹ̀ Jésù pín mi níyà kúrò nínú gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ àwọn baba ńlá mi ní orúkọ Jésù. Agbára ẹ̀jẹ̀ Jésù ó yá pín èmi àti gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ àwọn baba ńlá baba mi, gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ ìran mi, ó yá pín wa níyà, pín wa níyà, pín wa níyà, pín wa níyà ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹ̀jẹ̀ Jésù ó yá ṣí gbogbo àkọsílẹ̀, ó yá àìnítẹ̀síwájú kúrò nínú gbogbo agbègbè ayé mi ní orúkọ Jésù. Gbogbo àkọsílẹ̀ àìnítẹ̀síwájú tá ti kọ lòdì sí mi, ó yá ẹ̀jẹ̀ Jésù máa parẹ́, ẹ̀jẹ̀ Jésù máa parẹ́ ní orúkọ Jésù máa parẹ́, ó yá máa parẹ́ di píparẹ́ nípa ìjà àgbélébùú ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ẹ jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Olúwa dá àyà titun sínú mi nípa agbára rẹ. Olúwa fún mi ní àyà tuntun ní orúkọ Jésù. Fún mi ní ọkàn tuntun ní orúkọ Jésù. Nípa agbára rẹ ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa tún ọkàn mi dídúró ṣinṣin ṣe ní sínú mi ní orúkọ Jésù. Olúwa tún ọkàn dídúró ṣinṣin ṣe sínú mi ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa kọ́ mi láti kú sí ẹran ara ní orúkọ Jésù. Olúwa kọ́ mi bí a ti ń kú sí ẹran ara. Ẹran ara ò ní borí ayé mi ní orúkọ Jésù. Ẹ̀ṣẹ̀ ò ní borí ayé mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa fi iná rẹ rán àyànmọ́ mi, fi iná rẹ rán àyànmọ́ mi ní orúkọ Jésù. Fi iná rẹ rán àyànmọ́ mi. Olúwa dáná sí mi nínú, dáná sí mi nínú, dáná sí mi nínú. Fi iná rẹ rán àyànmọ́ mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa fòróró yàn mí láti máa gbàdúrà láìsinmi ní orúkọ Jésù. Ẹ̀mí tó ń gbàdúrà láìṣàárẹ̀, láìsinmi, Olúwa gbé wọ̀ mí, Olúwa gbé wọ̀ mí, Olúwa gbé wọ̀ mí. Fòróró yàn mí láti máa gbàdúrà láìsinmi o, láìṣàárẹ̀ ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa fi ìdí mi múlẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ènìyàn mímọ́ fún ọ ní orúkọ Jésù. Olúwa fi ìdí mi múlẹ̀ nínú ìsìn rẹ, Olúwa, láti jẹ́ ènìyàn mímọ́ fún ọ ní orúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa dá ojú àti etí ẹ̀mí mi padà ní orúkọ Jésù. Olúwa má jẹ́ n ṣàìrí, má jẹ́ n ṣàìgbọ́. Olúwa dá ojú tó ń rí, etí tó ń gbọ́. Olúwa dá padà fún mi, Olúwa dá padà fún mi, Olúwa dá padà fún mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa jẹ́ kí ìfòróróyàn láti tayọ nínú ìgbé ayé mi àti tara mi kó bà lé mi ní orúkọ Jésù. Ìfòróróyàn tó ń tayọ nínú ìgbé ayé ẹ̀mí, nínú ìgbé ayé ara, Olúwa jẹ́ kó bà lé mi, jẹ́ kó bà lé mi, jẹ́ kó bà lé mi lórúkọ Jésù. Nínú iṣẹ́ mi, Olúwa, nínú ìlera mi, nínú okòwò mi, ayérayé o, ìfàmìróyàn tó ń tayọ, Olúwa jẹ́ kó bà lé mi nínú ìgbé ayé ẹ̀mí mi, ó jẹ́ kó bà lé mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Olúwa fi sínú mi agbára ìṣàkóso ara àti ìwà pẹ̀lẹ́. Olúwa jẹ́ kó jọba nínú ayé mi o.
agbára tó ń ṣàkóso ẹran ara, agbára tí ẹran ara ò kí ń ṣàkóso rẹ̀, ó yá gbé wọ̀ mí, Olúwa gbé wọ̀ mí, agbára ìwà pẹ̀lẹ́, Olúwa gbé wọ̀ mí, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Olúwa jẹ́ kí ìfòróróyàn ẹ̀mí mímọ́ fọ́ gbogbo àjàgà ìpadà sẹ́yìn nínú ayé mi, ní orúkọ Jésù. Mo kọ̀ láti padà sẹ́yìn nínú ìrìn àjò ìgbàgbọ́ yìí, mo kọ̀ láti padà sẹ́yìn nínú iṣẹ́ mi, mo kọ̀ láti padà sẹ́yìn. Olúwa ìfàmì òróró tó ń fọ́ àjàgà, Olúwa dà sínú mi, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Ìyàbàrá bá ìtẹ̀síwájú lójú ọ̀nà mi, ó yá di àgbégbìn nípa iná, ní orúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀mí, gbogbo ogun tó ń mú ìyàbàrá bá ìtẹ̀síwájú lójú ọ̀nà ènìyàn, ayé mi kì í ṣe tirẹ̀, ní orúkọ Jésù. Ó yá di àgbégbìn nípa iná, di àgbégbìn nípa àrá, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbègbè ayé mi tó ṣí sílẹ̀ nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, gbogbo agbègbè ayé mi tó ṣí sílẹ̀ fún àwọn àmì òkùnkùn, ó yá mo dípa nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, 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 mo dípa nípa ẹ̀jẹ̀ ọ̀dọ́ àgùntàn, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Gbogbo ìpọ́njú ọlọ́gbọ́n ẹ̀wẹ́ tó ń dúró dè mí ní bèbè àlàjá, ó yá ṣòfò nípa iná lónìí o, ní orúkọ Jésù. Ó yá ṣòfò nípa iná, ṣòfò nípa iná, ṣòfò nípa àrá, ṣòfò ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Bàbá mi, fún mi ní àwọn iṣẹ́ ìyanu ní kùtùkùtù, èyí tí yóò ro àwọn ọwọ́ mi lágbára, ní orúkọ Jésù. Olúwa ṣe tèmi ní kùtùkùtù, Olúwa iṣẹ́ ìyanu tó máa ṣe fún mi, Olúwa jẹ́ kó jẹ́ kùtùkùtù, má ṣe jẹ́ ó pẹ́. Olúwa iṣẹ́ ìyanu tó máa ń rọ ọwọ́ ènìyàn lágbára, Olúwa ṣe fún mi, Olúwa ṣe fún mi, ní orúkọ Jésù. Ṣe fún mi, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Má jẹ̀mú àìmọ́ tó ń dúró láti fi ayé mi ṣòfò ní bèbè ayọ̀, ẹ̀jẹ̀ Jésù, ó yá fi ṣòfò dànù, ní orúkọ Jésù. Fi ṣòfò dànù, ní orúkọ Jésù. Fi gbogbo májẹ̀mú àìmọ́ ṣòfò dànù nínú ayé mi, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Lọ́jọ́ ayọ̀ mi, ọpọlọ mi kò ní dàrú tàbí kí iyè mi ra, ní orúkọ Jésù. Níjọ́ ayọ̀ mi, ọpọlọ mi ò ní dàrú o, lórúkọ Jésù. Ọpọlọ mi ò ní dàrú níjọ́ ayọ̀, lọ́jọ́ ayọ̀ mi, lọ́jọ́ nǹkan ẹ̀yẹ mi, ọpọlọ mi ò ní dàrú, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Àlejò ìparun nínú àgọ́ ara mi, ó yá jáde nípa iná, mo fi iná lé ọ jáde, aṣá àti kọ́ wípé àyàrí ò pàánù àlejò, ó fi ìbẹ̀rù jáde ní ibi kọ́lọ́fín wọn. Nítorí náà, gbogbo àlejò ìparun nínú àgọ́ ara mi, ó yá jáde nípa iná, jáde nípa àrá, jáde nípa iná, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Ẹ̀jẹ̀ Jésù gbá gbogbo ẹ̀gún tí wọ́n ti fi sórí mi dànù, ó yá gbádànù. Olúwa wẹ̀rí mi, ẹ̀jẹ̀ Jésù, ó yá wẹ̀rí mi o, ní orúkọ Jésù. Wẹ̀rí mi, ó yá gbá gbogbo ẹ̀gún dànù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Ó yá gbá gbogbo ẹ̀gún dànù, in the name of Jesus. Ó yá mo gbàdúrà, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Àwọn irúgbìn àjèjì ilé bàbá mi, àwọn irúgbìn àjèjì ilé ìyá mi, nínú ẹ̀jẹ̀ mi, ó yá ẹ gba ìfàtu nípa iná, ní orúkọ Jésù. Ó yá ẹ di fífàtu nípa iná, ẹ di fífàtu nípa iná, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Ẹ yẹ ká gba eléyìí. Ẹ̀mí mímọ́, ó yá ṣàkóso ipá mi láti lè ṣàgbékalẹ̀ àwọn ọ̀rọ̀ mi, ní orúkọ Jésù. Ẹ̀mí mímọ́, máa ṣàkóso ayé mi, máa ṣàkóso ọ̀rọ̀ sísọ mi, máa ṣàkóso ìrìn mi láti wu Ọlọ́run, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín, ní orúkọ Jésù. Ẹ jẹ́ ká ṣe ìjẹ́wọ́ ojoojúmọ́ wa. Ó ní orúkọ Jésù Kristi, mo jẹ́ àyànfẹ́ ọmọ Ọlọ́run, mo gbàgbọ́ nínú ẹ̀mí mímọ́ olùbùkún tó ń gbé inú mi, mo gbàgbọ́ nínú agbára ọ̀rọ̀ Ọlọ́run tí a ti kọ, agbára ọ̀rọ̀ Ọlọ́run tí a ti kọ lé mi tó sì wà títí ayé. Mo gbàgbọ́ wípé ìyè àti ikú wà lórí ahọ́n mi. Mo gbàgbọ́ wípé mò ń ṣe àwọn ìjẹ́wọ́ wọ̀nyí sí ìyè pẹ̀lú agbára Ọlọ́run lórí ahọ́n mi, gẹ́gẹ́ bí ọ̀rọ̀ tí Olúwa lónìí fi sí mi lẹ́nu. Èmi yóò ṣe rere, ní orúkọ ti Baba àti ti Ọmọ àti ti Ẹ̀mí Mímọ́, ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín lórúkọ Jésù.